Ya, góðan daginn. Við viljum halda áfram það sem frá var horfið gerð. Heyri í mér. Ekki gerð heldur fyrir páska. Klára að fara yfir glærurnar, þetta er alveg hrikalega margar glærur þannig að við komumst náttúrulega, þurfum bara hratt yfir, enda svo sem eigið að vera búin að hlusta alla fyrirlestrarna og allt svo leis. Hérna, fyrir þá sem er að hlusta þá er fyrirparturinn af þessum fyrirlestri, hann er undir Trends Today MySchool, afgangurinn af þeim fyrirlestri og þetta er þá afgangurinn af yfirferðar fyrirlestrinum. Sem vantar inn í þennan hérna sem sagt þessar glærur er hann að fyrirlesturinn frá Mörtu sem við þurfum að lesa sjálf og hérna hann er líka til prófs. En allavega við vorum hérna í síðasta tíma rétt að klára að fara yfir hérna við vorum að skoða hérna viðtöl. Þú veist hérna hvað þemur er í viðtölum og hérna hvernig á að framkoma þau. Síðan fórum við yfir hérna á tímabili, þetta verður mjög hratt við farið. Aðferðina sem kallast observation er athugun. Hún skiptist þannig í beinar athugun og open athugun og þið þurfum að kunna muninn þar á. Og bein athugun skiptist síðan í vettvangskannanir og stýrðarkannanir. Hún skoðar eru kostur og gallar á þessum aðferðum og slíkt. Hinn er bein aðferðum, þar er bein athugun, þar er einhver að skoða fólk, fylgjast með fólki, hvað það er að gera. Þannig að halmunur hérna á beinni og óbeinni er til dæmis með án fólks. Það þarf að framkoma einhver verkefni í þessum aðferðum í beinni athugun. Tekur svolítið tíma en gefum mikið data. Þetta er svo skipt í þessar hérna tvennt, vettvangskannanir og stýrðarkannanir, kunna muninn þar á. Vandamálið við þessar beinu athugun er náttúrulega alltaf þau áhrif sem að hérna skoðandinn eða athugandinn hefur á þann sem er að framkoma verkefnin sem við kallaði við litt Hawthorne-effekt. Já, þetta er bara svona yfirferð þannig að þið lesið þetta bara vel. Það er hægt að hérna, vídeo, eða taka upp á vídeo og svoleiðis og hérna að hérna, gögnin eru alltaf lituð af þeim sem eru að horfa á þessi frægi Hawthorne. Open athugun, það er hægt að þó að til dæmis að logga hlutina taka það upp á þess að einhver sé að horfa á því að þá hefur skoðandinn engin áhrif á þann sem er að framkvæma verkefnin. Það þarf eins og vera að plana þetta rosalega vel og getur verið flókið. Svo eru ein önnur aðferð við að safna upplýsingum. Við netta voru nokkra aðferðir til upplýsingaöflunar. Þið þarf að kunna muninn á þeim öllum og hérna hvað þeir heita. Þetta eru spurningalistar, til hvers eru þeir notaðir og allt það. Þegar við tórið muninn og hvað eru hérna, hvað eru kostur og gallar sem er hér. Það eru hérna nokkra gerðir af spurningum, getur verið spurningum hvaða gerðir séu til af spurningum og það eru yfirleitt þessar hérna opnar og lokaðar spurningar og svo er hægt að hafa hérna fjölval eða bara já og nei spurningar og svo er hægt að nota þessa skala og hvað er Likert skalinn og vita hvað hann gerir. Prototýpur. Einhverju leyti líka oft notaðar til þess að afla upplýsinga um hérna þarfir. Þannig að það er eina upplýsingaöflunaraðferðunum fyrir utan að vera síðan hönnunaraðferð. Svo er þetta JAT-sessionir, þú veist, sem að þið þurfum að vita hvað þeir eru. Það er hérna þessi hlutverk sem fólk þarf að uppfylla þegar það er komið inn á JAT-session og hvernig þær fara fram. Svo er það hægt að gera líka með því að skoða hérna þær lausnir sem þegar eru til hjá öðrum seljendum. Þannig að þetta er ein upplýsingaöflunar aðferðin. Og hérna eru til dæmis tekið fram hver eru kostirnir og hver eru gallarnir hérna. Þannig að þið gætu verið spurð í prófinu hver eru kostir og gallar mismunandi aðferða eða eitthvað slíkt við upplýsingaöflun. Og svo er þetta hérna, það er að skoða sem sagt, skjölun sem þegar eru til á einhverjum kerfum, hvað það hefur að segja og hvernig hægt er að nota það. Hér var svo lítið, þetta var í fyrirlestrinum, hérna, lítil mynd þar sem var verið að segja svona hvort þið séum að
taka upplýsingar sem eru svona kvalitatíf eða kvantitatíf og hvort það sé verið að, að hérna, skoða hegðun eða bara svona markmið fólks og það þá sett hérna mismunandi öflunar aðferðir eru á þá þessum skala, svona eins og Boston Matrixið, en usability testing og eye tracking hérna kannar hegðun fólks og svona kvalitatíf, meðan að þið viljið fá svona kvantitatíf sem miklu auðvildara, það til að Þetta heitir eigindlegar og meigindlegar á íslensku og ég man aldrei hvort orðið því hvað, en það getur flett upp. En hérna, það allavega svona eins og surveys og AB testing alveg hérna mjög neðalega hérna því það kvantitatíf, það bara hægt að setja þau upp alveg í próstur, 70% gerir þetta og svona, því að það eru bara þannig gögg sem þið fáið. Meina, ef þið eru hátt hérna á skalanum, hátt á skalanum hérna, þá eru þið ekki að fá hérna svona gögn sem auðvelt að skipa í svona Likert skala eitthvað slíkt, eins og til dæmis bara hérna diary og journal studies hérna, það eru hérna uppi. Hvernig notum við þessu upplýsingar og þið er núna orðið að vita það, náttúrulega aðlega fyrir þarfir, inn í kröfulista, inn í user stories eða hvað aðfyrir sem þið eru að nota, og síðan að það nota þetta áfram í hönnun og einnig þá áfram í prófanir. Og einnig hérna eins og stendur hérna líka fyrir að búa til klasana og hlutina. Muni nafna orðagreiningun og allt það. Þá var það low-fidelity prototyping, við erum þarna að framkoma allt sem að stendur í þessari hérna, hvað heitir þetta aftur, skilgreiningu, ISO skilgreiningu, sem búin að segja svona 120 sinum og þegar ég kunni utan að, og vita hvað hún þýðir, hvað merkja þessi orð, hvað merkja product users, hvað merkja goal og hvað merkja þessi hérna þrjú orð og hvað þýðir context eiginlega. Það eru hérna, þetta eru hugtökin hérna, það eru markmiðin, verkþættir og aðgerð, hérna goal, tasks and actions, hver er munurinn á þessu þrennu og við tölum um markmið notanda, það verður mjög mikilvæg. Ef við vitum markmiðin þá eru þau í rauninni grunnurinn á öllu sem við erum að gera, þú veist, markmið notanda og það eru ekki markmið kaupanda, það eru markmið notanda sem eru grunnurinn. Þú veist, bara fundamental item in development. Og við notum einhverja aðferðir, innan einhverja aðferð að fræða yfirleitt til þess að hérna, lýsa þessum markmiðum notanda, það einhvern með user stories, use cases, scenarios, jafnvel bara venjulegum þarfagreiningalista. Og svo hægt að gera þá þetta, þú veist, one test case, þú veist, use case eða user story eitthvað út frá þessum markmiðum sem við þekkjum. Svo er það sjálf varan, þú veist, hvernig fyrir við svo búið til vöruna, jú, hún byggð náttúrulega á öllu hinu, En síðan þá mjög gott að nota hérna prototypgerð, frumgerðarsmíð, annarkvort teikna á blað eða þá einhverjum svona tölvutólum og muna að taka hann ekki á langt í fyrstu af því það, þá förum alltaf mikið hugsun liti og allt slíkt. Heldur byrja bara á því að gera hrein mock-up eða wireframe þegar við erum að búa til prototypur. Það svona þetta low fidelity, já. Já. Sko, það eiginlega, í balsamir gæti örugglega flokkast undir bæði, en hérna, sko, upprunlega þá var alltaf að tala paper-based, svo var farið að búa til tólin til þess að framkoma paper-based hlutan. Það eins og balsamir, þú veist, það er með hérna, svona stýringum sem eru eins og teiknaðar, þú veist, eins og handteiknaðar. Þannig að hérna, þess vegna þegar var áður fyrir tala computer-based, þá var meira farið að gera lítil HTML skjöl eða verða að nota einhver svona tól sem að fóra aðeins lengra. En hérna, það alveg rétt hjá að þetta er mjög loðið þarna á milli. En það stendur hérna drawing a tool and printed out, það eru hérna paint, powerpoint, balsamir, mockingbird, excel. Þetta er í rauninni verið að gera bara þess að vægifreima og það sem við erum að tala við myndum skissa upp á blað. Ég til dæmis skissa sjaldan á blað, því er ógeðslega lélega að tekna hlutföllin verða bara alveg í rugli hjá mér, en ég nota, ég séu sagt ykkur að ég sjálf nota mjög gerðan Excel, mér stund bara þægilega. Fljótar að því og allt svo leis. Hér erum við yfirleitt farin um að hérna, tala um aðeins meiri svona dæmi, en samt þetta er orðið bara mjög blurry af því það búið til svo mikið að tólum til að gera paper-based. Paper prototype, þannig tala um hvað hún hvernig maður notar hana, hvernig á að testa hana, þú veist, Og aðalega náttúrulega markmiðið með vægifreiming var að þá erum við ekki eyðið öllum tímanum mér að forrita og það er hægt að henda þeim að byrja upp og nýtt. Það er hægt að ítra án mikils kostnaðar. Það er hérna stóru plúsunum við prototypugerð, það er að segja nota vægifreiming og slíkt.
Hérna voru skrefin, þau geta hvað eitthvað var nákvæmlega í þetta því ég geti bara lesið þetta. Þú veist hvað þetta að sýna, þú veist hérna og allt svona. Eins og hérna þegar það geta búið ákveða nákvæmlega þá mjög gott að nota post-it notur þegar við erum alveg í byrjunum á kerfinu. Svo þetta hérna hvernig að meta svona á, það hægt að þá að fara í gegnum einhver scenari og sjálfur eða að fara hreinlega með Pappers prototýpur eða low fidelity prototýpur og henda fyrir fram á notendur. Það hægt og það tiltölulega auðvelt og fljótgert. Svo fórum við fullt á svona hérna, design guidelines, fórum svolítið í fræðin þarna, fórum og byrjum að tala hérna, ýmis metafor og það sem hefur verið sett fram af nokkrum frægum köllum þegar kunna nöfnin á sem mönnum vita hvað þið gerðu. Þetta eru mjög frægir kallar í þessum fræðum. Við fórum yfir sig hérna HCI metaforin hanna, Direct Manipulation, Document, Dialog og Desktop. Vita munin á þessum ferðnu og hvað það þýða. Við fórum einnig hérna nokkra svona leiðbeiningar fyrir svona hönnun á interfacenu. Lærðum hérna þetta eftir Donald Norman, two key principles sem voru á affordance og visibility og svo átta köllun reglunar eftir Ben Snyderman. Og eins og stendur hérna þá átti að þetta þekka þetta og geta útskipt sérhverja reglu eða principle og koma með jafnvel dæmi. Hérna nánar frá Donald Norman, hérna visibility og affordance. Við tað mjög vel munn á þessu. Átta köllun reglunar. Veist, samræmi, nota shortcut, þú veist, feedbackið, lokuna á hérna, samtalsgluggum, hvernig við höndlum hérna, villu skilaboð, hvernig easy retrieval of, reversal of actions, að geta gert undo allt þetta, support internal locus of control, þú veist að láta notanda vera, finnast að vera í stjórn, við stjórnvölin og hérna, reduce short to memory load sem er hérna, sama í rauninu og don't make me think, þú veist, bara að þurfum ekki að fara og leggja mikið á heilan til að sjá. Þetta á var það intuitivt að við þurfum ekki að hugsa, semst reduce short term memory load, ekki að þurfa að nýta getu heilans við að sjá ykkur út úr smá hlutum, ef hún bara getur nota aðtilin okkar. Svo var það milli hönnun, þar fórum við í svona ýmislegti varandi texta, liti, myndir, hreyfingar og hljóð, hvernig er gott að nota, hvernig er vont að nota, hvernig að nota liti, hvernig ættum við að nota til dæmis nálægð, hluna, stýringa og allt þetta, hvernig þetta flokka stýringar og allt svoleiðis. Svo var þessi input field sem fór mig, hvenær á að nota hvert og hvað, þú veist hvenær á að nota edit box og checkbox og hérna, alla þessar stýringar sem þeir eru að nota í forritun, hver munurinn á þeim og svoleiðis og svo fórum við aðeins í hérna menua. Þú veist, einhverja típar af menjum og svo einhverjum svona leiðbeiningar. Og svo er þessi strúktúrin sem við var reyndir að tala um rétt á hann, þú veist, svona nálæð stýringa, hvernig er hægt að grúpa þær saman og slíkt. Hérna var skilgreininga á millihönnun. Þetta er strúktúrin, nálæð hluta, hvernig er hægt að flokka þetta saman, fórum aðeins í þetta. Svo fórum við í vefhönnun. Bara rosalega hrað fyrir það. Við fórum mjög mikið yfir hérna sem sagt bara vefhönnun yfir höfu, við sýndi ykkur alls konar hérna, myndir og slíkt og eins og stendur hérna bara við fórum yfir rosalega margt þannig verði bara fara yfir þær glæru sem eru til. Fórum yfir struktúru, fórum yfir navigation og allt þetta. Svo fórum við aðeins og töluðum hérna nýtsemi, nei hérna fyrirgefið hérna aðgengi fatlara. Þetta hana silver tsunami sem við tölum að fólk er eldast, þannig að aðgengi fatlar að fjalla líka þegar bara mannskins og ég sem er komin yfir fertugt og sem að sér orðið illa, það hefur áhrif, það þarf að hanna sérstaklega fyrir 40 plus til dæmis, þau eru alveg að pæla í þessu, það er heppin núna, tískan er stórt letur, það er ekkit vist að verða eftir 10 ár, þá þurfum við að vera svolítið á tannum og segja, nei, þó að sé tískan að það lítið letur, þá er það ekki hægt, þá verður að vera, það er fullt af fólki sem að þarf að lesa. Svo við sögum að þeir sem áttu 67 ára hérna, á þessu ári, þeir hafa nota tölvur í yfir 20 ár. Þeir eru ekkert að fara að hætta þó þeir verði 67 ára, sko. Þannig að þú veist, þetta er bara þannig. Ég meina öll þjónust á netinu, bankar og allt þetta dót, þetta er allt að koma bara á netið og fólk, við munum, þið sem kynslaður er þið verið gömul, þá verði þið örugglega gerandi allt á netinu. Það verður ekki að koma bara eitthvað annað sem við vitum ekki hvað er í dag. Þá voru líka þessar hérna varandi skjástarðir.
að það voru þessar hérna tvær fylkingar sem að önnur hérna tilheyrir þessu repurposing og platt hinn tilheyrir platform optimization. Repurposing er svona meira það sem við erum að tala í dag sem responsive. Það sama efni og bara skjárinn minkar og hérna stækkar svona gróft á litið og svo hitt platform optimization þá erum að sérhæfa bæði aðgerðir og hvað virkni og bara eitthvað subset aðgerðum á að vera fyrir sérhvert platform. Jakob Nielsen setti fram að einhverja kenningu og þið eða kunna þær. Hérna er hönnunin á vefsíum. Þetta eru hérna vefstrúktúrin og hjálpa notendum við það hvar þeir eru og hjálpa notendum að geta farið vefinn. Og vefur í dag þarf ekkert að vera einhver venjulegur vefur, vefur getur líka verið kerfi. Þannig að þegar ég að tala vef í dag þá ég alveg eins að tala kerfi. Bókhaldskerfi eru alveg komin online og eru bara í ellisinn orðin vefur. Það þarf að taka þetta allt til inn í myndina þegar við erum að gera þetta. Hérna er aðeins hérna símana og paddana, þú veist þetta er alveg orðið rosalega mikil notkun á þessu. Þannig að alveg sem að hvaða hugbúna við erum að fara að gera þá er mjög líklegt að þið komið til með að þurfa að taka tillit til alls konar skjástæða. Þetta voru svo tvær hérna repurposing og platform optimization eftir hann hérna Jakob Nielsen kunna þetta. Svo fórum við í user experience. Nær svolítið út fyrir kerfið í rauninni líka. Allir þessi þættir hafa áhrif á user experience. Útskýraðans fyrir ykkur það svolítið rifist inn á fræðana að munina user experience og usability, hvort hann sé einhver í rauninni eða hvort hann er það ekki. Þetta er í rauninni, eins og við sögum þá erum við að hérna, líka hanna fyrir bara, þú veist, fyrir pleasure phonology og aesthetics, þannig að við erum að fagurfræði, skemmtun og slíkt. Það er líka hefur með tilfinningar að gera og hvernig náum fólk qualities of fun activity that really pull people in, tilfinningar og hvernig við getum hérna, gert hluti meira svona ánægilega og minnistæða og einhver svona rewarding, svona, þannig að okkur finnist við vera hálfa verðlunað svo allt er stórt til að tekja á íslensku en svona hálf verðlunu fyrir að nota þetta okkur líður vel eins og við höfum unnið eitthvað. Þannig að þetta eru svona gamification og hlutir sem að koma inn í þarna. Hvað er verið að tala og þetta voru hérna talaðum að hérna notendu upplifun hún byggir á kenningum sem hafa verið settar fram í öðrum fræðum sem eru varðandi hérna upplifun okkar, tilfinningar okkar, fagurfræði og leikjafræði. Þetta er svona þessi fjóru hlutir sem talaði að komi líka inn í hérna, notendu upplifun meira heldur en þegar við erum bara að tala hreint usability eða neittsemi. What turns people on? Þú veist, og við erum þá að skoða hérna, hvernig við fáum það til að taka þátt, hvernig við fáum það til að líða vel í kringum þetta og hvernig við látum fagurfræðin að hjálpa til að gera þess alla þessar hluti. Það er talað þarna að bæði vefönnun og notendu upplifunar hönnun sé bara að fókusir kringu rosalega marga hluti og við vorum með þetta sagan og alls konar fræðigreinar, tækni, tíska, hérna, kveikmyndinar, nauðlýsingarinnarinn, hérna, storytelling og hérna, leikjafræði og að líka að efnið, það fyrir að fókusa miklu meira á efnið var áður og svo kannski þessi hérna stóra setning hérna að flest allir hugbúnaður er að verða neytenda miðaður þannig að það er talað þetta consumerization of software að það þýð ekkit lengur að hanna hugbúnað nema hann hafi inni falið í sér góða notendu upplifun vegna þess að þá munar bara ekki vera notaður og þá er peningunum held bara niður í stað þess að hérna, reyna að búa til eitthvað sem að fólk mun þá allavega að nota. Af því alveg sem að hvað fyrirtæki stofni það þarf alltaf að reyna búa til einhvern business. Svo fórum við í þetta hérna sem var hérna OOP eða Object Oriented Programming, Object Oriented Thinking, hlutbundin högun á íslensku. Þetta er það sem er svona brúin á milli þessa þarfagreiningar hluta sem við erum búin að vera að skoða okkur mikið og þess áður en þið farið að forrita, það er að segja högunin á forritunum ykkar, hvernig hún á að vera uppið. Og það eru þessi umrit og allt þetta dót sem við vorum að gera og síðan þessi þrjú element hérna sem við tölum hjúpun, erðir og hérna fjölvirkni. Við þurfum að vita mjög vel muninn á þessu
Og svo að það verið að tala vilt að það verið að hægt að endurnýta kóða, það byggir svolítið mikið á því, þurfi ekki að tvískrifa mikið kóða, geta endurnýtt og kallaði og nýtt föll og klasa aftur og aftur og aftur. Við töluðum hvað var hlutur, hvað var klasi, hvað var tilvik og hvað var instansieta sem ég veit ekki íslenskt orð yfir, kunna velmunin á, á þessum hlutum, hvað þetta og geta útskýrt skilgreiningan á þessu. Fórum í hvað eru eina hvað hlutir búa til hvað það sem býr til klasa og það þetta það þessi eigindi, aðgerðir og vensl og vitamint munn á þessu og hvernig vensl eru teiknuð upp og hvernig klasarit eru teiknuð upp. Ég held ég sagt áður að í prófunni þá mun ég rekja ríka áherslu á táknunina. Ef að táknunin röng þá fáið þið rangt fyrir. Þannig að táknunin skiptir máli. Já. Þið myndu þurfa tilgreina hvort það væri public private. Já. Hvað hvert stendur fyrir? Minus private, plus public og svona hashtag hérna protected. Nú myndi ég þurfa að fletta þig upp. Ég ætla eiginlega bara að vísa ykkur á glærurnar því að nú vil ég helst ekki segja neitt nema 100% viss. Ef að plusin private, ég hefði haldið að mín sem væri private líka. Einhver að googla þetta fyrir mig hérna með ég held áfram. Finna glærurnar þetta. Það alveg... Ég kannski bara gert það hérna til þess að svörum þessu bara strax. Hvar fórum við í klassis? Hérna bara. Það mínu sex og síðu. Man ég sjálf ekkert hvar þið voru tölum þetta. Ég held að sé öfugt. Nei, það ekki víst skipti sem Wikipedia segir einhverja villu sem það alveg rétt. Þetta eru bara venslin. Ha? Á þessari glæru? Já, ég eiginlega, þú veist, ég 99% þess að mínus private, sko. En hérna, við skulum segja það hérna, mínus private. Ég skal fara yfir þá bara ná í bókina og tjekka á þessu og posta það til ykkar, hvað hvað. Já, það bara sér þrýr. Ok, og þarna sérst táknunni skiptir öllu máli. Hérna er verið að tala hérna objektana, hvað þeir gera, fara yfir það. Vita hvað hjúpun, tilpersónu gerð, þú veist, hvað hefur það með að gera. Já, hérna stendur ekki hvað hvað, en hérna, þetta eru hérna þessi þrjú sem þurfa að kunna, plus og hashtagi og mínus, og eins og ég segi, til þess að vera 100% veist, þá skal ég posta það bara gegnum postkerfa á MySchool hvað hvað, þannig að það séu með enga vitleysu í þessu. Hvað er hérna, hvað heitir þetta, erðir, hvað eru erðir? ISA relationship, svo til annað sem heitir HASA relationship sem eru ekki erfur heldur það aggregation og hvað þá aggregation þurfa að kunna þetta og vita hvað gerist þegar að klasi hérna, erfir eitthvað, hvað gerist þá og hvernig það, hvernig virkar þetta. Svo það fjölvirknin, það þetta að geta yfirskrifað einhverja hluti í erfðum klösum og þetta eru þessi þrjú polymorphism, inheritance og encapsulation sem eru alveg líkil hugtök í object-oriented thinking.
Svo fórum við í þessi diagram sem að tilheyra UML og þið þurfum að vita hvað er rit tilheyra UML og hvað ekki. Það þessi state chart, class object og sequence diagram. Hérna erum við að tala hvað þið þurfum að kunna táknunum rosalega vel. Hérna var þetta hérna stöðrit. Þið eru búin að teikna þessi rit, muna bara að læra vel táknunum og ræða, læra hvenær á að gera hvaða rit, í hvaða tilgangi eru þau gerð og svo leiðis og hverju eru þau að lýsa. Það eru þarna verið að tala bara um alls konar, það eru eins og hérna, þú veist, simple state, complex state og concurrent state, læra það og hérna eru klasaritin. Ef ég væri að byggja ykkur klasarit, þá var ég að byggja ykkur alveg allt sem að þarf að gera á þeim og mun það tilgreina það í spurningum, sama við með stöðurit og önnur rit. Hvað gerast hérna klasarit, hvernig finnum út klasa, allt þetta, hvernig eru venslin inn að því, vita munin á þessum venslum hérna, kunna nota multiplierana og geta lesið úr þessum ritum yfir höfuð. Hlutarit og runurit og við fórum frekar stuttlega í hlutaritinu, fórum miklu betur í sequence diagram en runuritin. Kunna alveg táknuna nákvæmlega hvað þýði líflína, hvað þýði kassin á þessu, veist, allt þetta, hvernig lúpum við og hvernig eru hana, gardin og conditionin hérna teiknuð og allt þetta dót. Hérna tala hvað þið gera. Það er einnig tala að þetta tilheyri hérna interaction eða samskiptaritum í UML og það eru til fleiri rit í UML heldur við sáum en hérna við fórum bara í nokkuð þeirra. Ég mun ekki byggja ykkur að tekna rit í UML sem að það hefði ekki séð en ég geti spurt ykkur hvort að einhver rit tilheyrði UML eða ekki. Þetta er, já, þetta er ennþá verið að tala þarna um runurit, svo eru það hérna klasarnir og hérna þryggjalega hugunin. Hvað heita þessi lög, UI layer, business layer og data storage layer, tekna þessa mynd og þið ættu að kunna þetta algjörlega utan að hvað fer fram í hverju layeri, hvernig með að layerin tala saman, hvaða hömlum eru þeir settar, til hvers erum að gera þetta og bara hvað á þetta hjálpa okkur í rauninni. Mismunandi tegundra klösum, interface klasa, control klasa, persistence, entity og system klasses, vita munin á þessu, hvað þeir eru að gera, til hvers eru þeir, hérna er nánar þetta og muna hvað þetta single responsibility principle, þetta er mjög mikilvæg að regla, mikilvægt fyrir ykkur líka að hafa hann í huga þegar þeir farið að kóða á fullu. Hvað gerir entity klasarnir? Það eru eiginlega klasarnir sem eru yfirleitt birtir á klasaritum, það eru entity klasarnir. Þið lærðuð hérna þessa aðferð, noun identification, nokkur skref sem þarf að uppfylla, kunni þau skref og hvernig á að henda hlutum allt þetta. Svo er það usability testing, fórum nákvæmt í það, yfir eitt skipti þessar tvær tegundir með notendum og án notenda, sama með beinatugun og óbeinatugun. En þetta er sem sagt aðferð til þess að meta hluti, prófanir í runni, prófanir eða mat. Með á notenda, hérna með notendum, annarkvort eru formál eða informál, hvernig gerum við það. Þið lærðu að gera hugsa upp á aðferð og ef ég myndi spyrja ykkur út í hana, þá myndi ég vilja fá hana nákvæmt frá sagt hvernig hann er gerð, hvað hann er að mæla og allt svoleiðis. Tala hvernig við fórum yfir datað, þetta er alveg rosalega mikið. Hvernig fer hérna Thinkorot session fram og það er þessi fimm skref, introduction, interview, task solving, interview og thank you. Þetta sem við fórum í, við vorum reyndar eiginlega bara að æfa okkur í þessu í hérna tímanum, hérna dæmatímanum og tók við bara fyrir þetta hérna, en auðvitað hefði þurft, jú, gerðum kynninguna reyndar líka, en við gerðum ekki þetta, en ef ég myndi spyrja ykkur Think Aloud Session, þá vil ég fá allt þetta dót. Hérna er ef ég myndi spyrja ykkur hérna einhverja svona aðra aðfyrir, þá er það til dæmis á Heuristic Evaluation sem er leiðar aðfyrir, hvernig er hún gerð? Jú, það að vera að bera saman með einhverja lista, einhverja, eins og til dæmis einhverjar design guidelines eða eitthvað slíkt. Það er verið að skoða semst interface-ið og það er verið þá að taka niður hvað vandamál eru þarna. Og þið þurfa að geta húst, sagt hvað eru pros and cons líka við að nota svona aðferð versus kannski einhverja aðra aðferðir. Þetta var til að gera með það lóft. Fidelity prototype, bara lesa þetta, svo fórum við í prófanar. Goals of testing, why test, þú veist til hvers erum að prófa.
þó nokkra tegundir síðan af prófunum. Það voru þessi fjóri flokkar sem eru gerðir í bókinni ykkar, unit testing, integration testing, usability testing og system stress testing. Þetta eru svona þessi flokkanir og munin þarna á þetta eftir líka kunna. Og síðan eru margar típur af testum eða prófunum innan sér hvers flokks. Þetta eru þau algengust og við kynntum þau bara smá til leiks, fórum ekkert rosalega nákvæmlega í prófunir, en nóg til þess að þið geta svara fullt af spurningum það. Og eins og við tölum allt við viljum líka hreins upp hérna hugtök. Og þetta eru þá þessi prófunir, unit testing, hvernig þau eru, usability testing sem við búin að fara í, software integration testing eða samhæfingar, samþættingaprófunir, svo er þetta system testing, þar að við frægast náttúrulega kerfisprófunin bara, og svo er acceptance testing sem við vitum prófun. Aðra prófunir eru eins og hérna black box, white box, alpha, beta testing, performance, stress og security testing og við fórum svona stuttlega í allt þetta. Hvernig á að hérna, undirbúa sig fyrir prófunir? Þetta er yfirleitt fyrir meiri tími þetta heldur fólk gerir sér grein fyrir og þar að leiðandi líka oft er þetta illa gert og vandamál við þessi mál. Það þarf að undirbúa all prófunatilvik, það þarf að undirbúa að hafa gögnin tilbúin í prófunatilvikin, það þarf að undirbúa kerfi til þess að keyri prófunatilvikin og allt þetta. Hvað er þá prófunatilvik og það er þá hérna, það hefur allavega eitthvað starting state og svo eitthvað sem þarf að gerast og síðan sýnir líka hvað ætti að hafa gerst við það að gera það sem hún spyrum að gera í prófunatilvikinu. Síðan er þá datað, það er yfirleitt þetta vandamál við að ná í gögn, það getur verið auðvitað og getur verið mjög erfitt, til dæmis erfitt að fá hérna, að testa kreditkortagreiðslu live til dæmis, getur verið mjög mikið mál. En það er þetta hérna, undirbúningun þarna er alveg hrikalega mikilvægur. Hvernig á að skrifa prófunatilvik og þið voru að gera það í síðasta dæmitíma verkefni, ég var að byggja ykkur þegar ég verið að búin að kíkja hvort að einhvern séu komnarinn. Ég sá að síðasta dæmatíma verkefni þá ennþá eftir að skila einhverjum 33, þannig að ef ykkur vantar það, þá geti verið að það allar aðra einhverjum eftir að vera komnar inn og það eftir að sjá allar aðra einhverjum eldur í síðasta dæmatíma verkefni hjá einhverjum 33. Þannig að það hlýtur að koma inn bara í dag að morgun. Bara síðan hvernig ég geri þetta og hérna muna að cover all edge cases, það er alveg rosalega mikilvægt. Þannig að ef þau eru að prófa einhverja runa gögnum sem frá 1 til 10 þá prófið þið 0 og 1 og 9 til 11, þú veist, það er mikilvægt að prófa í kringum edge-casin. Svo fórum við að tölum um aðferðafræði munin á þessu tvennu og þetta að geta alveg sagt frá þá muninum á þessu núna, hvað það er í raunni og síðan fórum við nokkrar hérna, aðferðafræði. Stuttlega fórum við waterfall, spiral og svo nokkrar agile aðferðafræðir. Við kynntum aðeins nánar þá nokkra af þessum agile sem eru þá RUP eða UP, XP, Scrum og Kanban sem við tölum aðeins um. Og við fórum síðan yfir nokkra svona hérna, skammstafanir eins og KISS og einhverja fleiri sem voru þarna á einhverjum tveim, þreim glærum. Gott fyrir ykkur að kunna þær allar. Þetta er hérna munurinn á þessu tvennu og í rauninni að það er rosalega oft ekki alveg á hreinu og muni ég tala að mér sé fræði minni eru stundum að ruglast á þessu, segja sko eitthvað sé aðferðafræði þegar er rauninni bara aðferð, er ekki alveg ennþá orðið skilgreint sem aðferðafræði. Það er allavega til miklu fleiri aðferðir heldur en aðferðafræði. Það er eiginlega, og ein aðferðafræði inniheldur yfirleitt fullt af aðferðum. Meðan að ein aðferð innheldur yfirleitt ekki fullt aðferðafræðum. Það getur eins og verið notuð í fullt aðferðafræðum. Og ég tala hérna eins og hérna þingalátt er til dæmis aðferð en ekki aðferðafræði. Waterfall módelið, það er hérna, því ættu að geta lýst hver var helstu skrefin í waterfall. Það eru yfirleitt að þessi hérna sem er verið að tala um hérna. Og alveg sama, þú veist, þó að heita eitthvað aðeins annað hérna, þú er þetta alltaf þessi sömu skref, þú veist, það er að hugsa hlutin, planan, greinan, hannan, implementan og koma hann svo í umferð. Það er eiginlega alltaf þetta tótt. Waterfallið kallaði hérna BDUF, hérna Big Design Up Front líka. Vita af hverju hefur þetta verið kritiserað og þetta geta svarað því til dæmis. Ég held að þú vitir alveg af hverju.
En það hún hefur verið kritiseruð að votfóla aðferðin eins og stendur sometimes wrongly en samt allar aðferðafræðin eru reyna að búa til aðferði til þess að taka á móti þessu sem eru vandamál í votfól og hérna en samt ítrun innan agile er yfirleitt votfól til dæmis. Spiral módulið vita muninn á spiral versus votfól til dæmis. Þarna var að fara að tala hérna svona hérna chunks og svona þetta var að tala þetta væri hérna fyrsta sinn sem var svona við sáum svona tilraunin til þess að reyna ítra til þess að koma aftur á hönnunarborðin og endurgera hlutinn í rauninni alveg frá 1986 svo þetta sem að hérna einkennir svo allt í nýjar aðferðafræði þær eru bæði ítraðar og gerðar í einhvers konar skrefum sem bæði iterative and incremental og við fórum síðan yfir agile og þetta er nú það sem að svona einkennir agile svolítið mikið. Það þetta hérna ítrað og skrefað, samvinna, sveigjanleiki og aðlögunarhæfni, tímarammaðar, frequent delivery, alltaf að skila kerandi kerfi, customer satisfaction eða sem sagt ánægja notenda og hérna voru dæmi um þessar aðferðir. Við fórum aðeins yfir hérna Unified er RUP sem er Rational Unified Process, það er kallað aðferðafræði. Hún hefur þessa fjóra fasa, six disciplines og svo þessa support disciplines. Kunna þetta svolítið, extreme programming. Þar var farið að nota þessa user story sem er líki agile, já. Já, kampanj er agile. Agile byggir svolítið á lean hugmyndafræði. Við fórum örli, held ég hefði nú ekki haft það mikið á glærunum varandi lín, en hérna, það er samt tala agile og lín. Munið lín er aðferðafræðin sem að Toyota fann upp eða var að pæli að nota pull system í staðan fyrir push system. Man, ég muni útskýrði þetta örlítið hérna fyrir ykkur í hérna fyrirlestrunum. Þannig það er byggjast svolítið á þessum lín hugsunum að við öllum að fara breyta eins til hvernig við gerum hlutina. Já, extreme programming, þá komum við með hérna notendasögur, það var pair programming sem er rosalega, bara extreme programming byggir rosalega á því. Refactora, þarna sá orðið refactora sem ég í mínum fyrirtæki heyra oft fóru til að segja, við ætlum að refactora þetta eitthvað svo leis, það er það að fara að gera þarna. Og þetta var svona, forritarar eru mjög hrifnir yfir þetta þess af því þetta er gott til að forrita, en það vantaði eins og að stýri þáttinn í þetta. Og þetta var eiginlega bara fyrir forritarinn að gera, en hvernig ættu að hegða sér kringum kóða sinna vissu leiti. Scrum, vinsælst aðferðin í dag, sennilega held ég mig að segja um allan heim, það er Scrum í augnablikinu, hvað verður þetta 5 ár vitum við ekki, frá konceptið Ruby með þyrpinguna, það eru þessir product backlogar, það er product owner sem stýrir honum, svo er svona innan sér hver Scrum sprett, sem er allt þetta hérna, sprint backlog, það er hérna einhver tímarammi á þessu, það er daily scrum, svo er eitthvað incremental software result, alltaf keirandi kerfi endan á hverju einast og það einkennir svolítið agile líka. Það er keirandi kerfi endan á ítrunum. Þetta er rauninni, svo voru hérna scrum fyrirtækið, skipulagið, scrum skipulagið, það eru þessi hlutverk, product owner, scrum master og scrum teimið. Hvað er sprettur, vita hvernig sprettur eru og hvað er gert innan hans og svo leið sem maður stendur hérna. Og þetta er hérna time controlled mini project is time box limited by time. Þetta snýst rosalega mikið um að tíminn er fasti. Burndown chart er til að fylgjast með í rauninni. Burndown chartið ætti að vera gert daglega, já. En það er örugglega mjög misjátt hvernig fyrirtæki gerir þetta. Hvað er backlog? Backlog eru notenda sögurnar, þarfirnar sem er búið að safna saman hvað kerfi þetta gera, svona heildar sín kerfisins. Það er raunni, þið hefur gert líka traditional þarfagreiningu, þú veist, með bara öllum þörfunum skilgreindum, þú veist, kerfi skaldi getur gert þetta og eitt. Þetta er raunna saman, þetta er bara lýsingin á kerfinu, þú veist. Hún setti í úr sér sögur í skröm, það er allt notað í sögum, sko. Sögur er bara annað orð fyrir þörf. Í rauninni, en það backlogin er bara yfirleitt yfir alla þarfir. Ef að kerfi á að geta gert frá A til Z þessa hluti, þá er það í backlognum. Svo tekur í sprettin, það þarf að taka bara lið G og C og X eða eitthvað skilur.
það þá kom inn í sprint backlog. Já, það subset úr product backlog. Sem þú ákveður að eiga gera innan þessa tímarammaða spretts. Allur kröflistin og hann uppfærður af product owner á verktíma. Jú, það listin sem eftir útfra. Svo ertu búin að taka úr hann sögur. Segjum á sért með bara bunk af gulum miðum yfir alla sögurnæðinar. Þannig að minkar hann backloggin þegar þú tekur fleiri og fleiri inn í sprintloggin. Hvað þið? Þeir eru rauninni bara verið að rauninni að reyna að minka setti af því sem við erum að gera og svo eitthvað sé einhvern tímann klárað af því að við ætlum að hafa keirandi kerfi alltaf í lokin. Þannig að það það sem að skiptir alltaf máli og við getum þá afhent alltaf verkkaup og hann getur verið að sjá þetta í staðan fyrir að eyða 10 árum í að gera kerfi svo loksins búið og alla villu farnar og allt svona og þá eru það úrelt. Þetta er að svara þessum þörfum líka. Skrömsbrytjarna er ég á Kanban, hver er munurinn á skröm og Kanban, þetta er hérna Just in Time Delivery, Pool System og það eru þessir hérna Core Practices of Kanban, Visualize og allt þetta dót sem á stendurinn þegar lesið verið að læra. Fóru í nokkra svona hérna principles svona hérna við low coupling, hvað það lítil samtenging, high cohesion, single responsibility, NIH, Dry, Jagni og Kiss og svo fóru við hérna lítið Trends Today. Bara í rauninni, það hefur bara rosalega mikið haft áhrif inn í hvað við erum að gera í hönnunar og greiningastigi. Hönnunar og greiningastigi bara alltaf að verða svolítið hérna Ég ekki viss að sé kannski endilega flóknar og flóknar, en fólk að gera sér grein fyrir að það þarf að gera það betur og betur til þess að við fáum almennlegt produkt út. Hérna það eru einhverja aðfrafræðir, það eru tækni og það eru hérna, það er svo mikið til af, fúst, application software availability, samkeppnin harðari, fleiri tæki sem við þurfum að láta virki og allt þetta. Og svo vefurinn er orðin rosalega vefurnir og smarttækin, þetta er algengasta plattformin sem við erum að keyra allt á í dag. Og þetta í rauninni, eins og stendur hérna, if you move this fast, face all of those trends will be yesterday's news sooner than later, but one thing remains, know thy user. Og þetta bara líkil orðið í þessu öllu saman. Svo var eitthvað bara bull sem var mér hérna, Jolon Software, og þið lesið þetta bara, þetta samt skemmtilegt, og maður lesa, þú veist, it's all a process, a decision making process, a design process, an implementation process, a testing process, debugging process, deployment process. Þetta allt þetta sem við þurfum að gera þegar við erum að framkoma góðan hugbúnað. Og ég held þessi bara akkurat á tíma, þannig að bara takk kærlega fyrir önnina, gangi ykkur ógæslega vel í prófinu sem 17. Á föstudaginn í þar næstu viku ekki. Næstu viku, já, næstu viku, 2-5. Já. Nei, það með mjög svipuð sniði nema í fyrra var ég með hérna, hlutfall af krossaspurningu 60% ég búin að færa niður í 50%. En prófa er mjög svipað uppbyggt og hefur verið síðust ár. Það eitt gamalt próf á netinu hérna frá 2011, já, jú, passar. Þetta hefur verið svipað síðust ár. Byrja að gera prófið og ég ekki að breyta í mikið, bara svo ég vita, svo strúktúrlega séð. All right, fleiri spurningar? Já. Að vísu held ég að prófa á netinu það var örugglega með minna hlutfall af hérna krossaspurningum. Já, ég hafði örugglega minna á prófunum sem voru á netinu í dag er það meira og í fyrra ég var með 60% þá voru sumir tiltölulega fljótir í prófinu af því að maður miklu fljótar að svara krossaspurningum. En já, þannig að það eins og segja, ég minkaði aftur samt niður 50%. En það samt þeir eru 360 í kursinum, þannig að það tekur alveg, ég reikna einu sinni saman, maður sér ekki hálftíma að fara yfir próf, sinni 360, það eru bara 170 klukktímar, það meir mánaðar vinna í fullu vinnu, það eru svona próf. En hérna, þannig að ég myndi gera ráð fyrir að vera örlítið styttri en próf sem eru á netinu út af þessu, fyrir ykkur að leysa. En bara gangi ykkur ógæslega vel og ég vona að þið hafi lært eitthvað og hérna vona líka svo sannlega að þið komið til með að nýta ykkur eitthvað af þessu sem þið eru búin að læra
og að einhvern tímann þegar þið fann að vinna fórtun þá sjáu þið kannski að það var þörf á að læra sem búin að læra hérna. Gangi ykkur vel með allt námið það sem eftir og í prófunum. Bless you, Billy.